Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabik pun jamaah kelas 6 SDN 1 Labuan Ratu Ani Hinji Khamhaga belajar bahasa Lampung, kata dasar dan kata imbuhan. Tujuan pembelajaran adalah siswa mampu memahami dan menentukan kata dasar serta kata imbuhan dari teks cerita bahasa Lampung. Pengertian kata dasar. Kata dasar dari pembentukan kata yaitu jenis kata yang dapat berdiri sendiri yang jika mendapatkan tambahan atau imbuhan akan mengalami perbedaan makna. Sedangkan pengertian kata imbuhan adalah kata dasar yang telah diberi imbuhan, baik itu awalan, sisipan, akhiran, serta awalan dan akhiran. Contoh, membaca. Kata dasarnya adalah baca, sedangkan kata imbuhannya adalah mem ditambah baca, jadi membaca. Contoh di dalam bahasa Lampung ya nak ya, kata dasar kata tekuhu artinya termasuk. Jadi kata tekuhu itu kata dasarnya kuhu atau masuk. Mendapatkan kata imbuhan te menjadi tekuhu, sehingga jika kata dasar dan kata imbuhan digabung menjadi tekuhu. Nah, ini kosakata dalam dialek A. Sebenarnya dialek A dan dialek O sama saja, kata dasar maupun kata imbuhannya. Tekuhu kata dasarnya kuhu, mendapatkan kata imbuhan te menjadi tekuhu, artinya termasuk. Lalu ada kata diwatko, kata dasarnya adalah wat atau ada, mendapatkan kata imbuhan awalan dan akhiran di dan ko, menjadi diwatko yang artinya adalah diadakan. Kemudian kosakata ngelindungi. Nah, kata dasar ngelindungi ini adalah lindung, mendapatkan kata imbuhan nge dan i, maka menjadi kata imbuhannya ngelindungi, yang artinya dalam bahasa Indonesia adalah melindungi. Lalu kata yang keempat adalah nguntungko. Kata dasar ini adalah untung, kata imbuhannya ng dan ko, menjadi nguntungko, yang artinya menguntungkan. Nah, untuk kosakata ngelakuko, ngangkut, ngebajak, dan nanti ada tambahan tugas dari Bapak, silahkan nanti kalian kerjakan di kertas folio bergaris seperti biasa nak ya. Nanti akan Bapak kirimkan melalui komentar di channel YouTube Bapak ini. Mudah-mudahan mudah untuk kalian pahami. Sekian penyampaian materi bahasa Lampung tentang kata dasar dan kata imbuhan. Wassalamualaikum. Terima kasih.